trum chu David Sailo nia andrin lel suspect an man chung changte kan clearanga hetiang thu athen tira lo ngai ven masatu pusia ta changte kan biak pona kan ngai thadon ani David Sailo ange ni an rek chuak an man an ti khan engtin nge iwa boy pui engwanga boy pui chho ngai ni engtin nge iwa ngai ven vel dan khamin sil phot la zia chu kan khet tur khai thuk jok khan ko sei chinanga mo David Sailo to fake account nia sa fake account ne jong kha an jong lem lo police ni sa tun tuan David Sailo an jong na chan chu kha fake account khan Richata ZPM MP candidate chungchang paisa khoi bovel dan tele lo lakol nan vel akhan angkhan aziak tu te dimela asoi chuak tu mo aziak tu te pathum jinga pakhada khan Richata khan accused khan adane chuan accused re khan mixing ani na legal identity te an personal details te an address te kha hriat angai ta ni chumi chu code in a khasi lo Richata po chu the box si lo ni chuan accused number 1 khan fake FB Facebook account David Sailo kha accused number 1 an da si lo ni chuan code khan in police na khane hi ni samni panga me main David Sailo personal details secret chuan ni sela chu code ta shilla phut ni sela ti khan order sim ning ka ria kha khala chumi bo si chuan cybercrime police ho khan in chui chho ta ni an three khan in tuna David Sailo ni ta bera an ring te na ralte hi an pinpoint ta ni chuan se na ralte chu an va zinto tan ina zemboka an va manta chu han keng pheya khamizan khan interrogation turni wang khan police khan in ngani jamdoina te mani officer the cyber police atele atopa chon eta police thana khan ge tin veta tunan dob khan in police khan an du thu sam ang khan te na ralte khan onialam David Sailo chukanilam ati du ta big si lo ni David Sailo kanila ati chobe char sia one tingena ba kan si lo police kan pangkhan an mani source le an methodology an formula mang jong khachonin te na ralte David Sailo ni na chabok si ni ta tonin chuale ta khanemo emma question tin question chakturati khanilawa kodin lawjan choni sela tungai ne hepaiti awanga David Sailo tuma chuta ton tena kha suspect ni lo wana ni wanga tena ka wanga suspect ngen yang le evidence te ngen le yang le tu police khatwani hatiang ngai to me risk tu ni lo chanan ni mo khan tinan David Sailo wa se ne hinalan danin David Sailo wa account tu lo chimbe to thin lo me mai sang hin som pre dal chuan tuna account ni nge chi dang le na account hin David Sailo ti thoi ni ya asaidan chuanin hemi DP kan ti mi kha ni la PP profile ku ko hi ani lawan economy ni to lo khim ma te wangin mi ka lo siang reng nge ma ro tu anua sang hin som pre du khan ka khoi to lo khim ma te ton chulang theta tu se na khed labina mo a khedina mo Engtin mo ne kami David Sailo wa account na khamina hack nga David Sailo khang khan an operate so tak nge di kha khet ta big lo ni pachiang lo noi mai tra lai chu tu ati har sa tu police la ponte har sa tu khan chodon tan chumam je tu na kan din huna tak chuan police la matang pon amo hey court tramin mo legal tramin mo iza hey David Sailo an nge ni anti thei chuan ka hrelo mar chu anti du tla ni chuan na kena court hearing a kal huna khanin David Sailo wa kal lo thei loving court in samona penga chuan court a ding turin chuan general ta khan David Sailo wa kan box silo wa ti vedo ni chuan police lam pangkhan court a khan hi David Sailo dik ta kan yen tianga
chuan han sin nialanga advocate ho lawyers ho nialanga advocate ho mo both side kha khata khan court khan na thae hi David Sailo ani na achianga David Sailo in country don ani anti don nge ni a court khan David Sailo ani nei la chiang lo proof beyond reasonable doubt ala ni lo chuwen David Sailo dang zon le turani anti don ti khashet ta lo ni chu wa hin tu ta mai hian in tu na hian alan dan mei chuan za David Sailo kha an se chuak ta e an man ta e han ti tura ombikat lo ishet yemen Pusena vertel alonia irin laudai ni vethoem sena du kastia eri konve fowa chu kepen fiam twin ka vakal ve mo kan kan then pani wang khan achung de khamen sil ve wang bo khan ka vakal ve achen police ho bola le ma sena omna ma sena portu chudle police ho bola portu kinin David Sailo kan lo ngai sang ve me ma General te bu ho ve ka de ni dar dar Senior tu bain kepon amo police lam chon mani tan na chon yes David Sailo kan man ta intimate he ju ko ta pon kalpui me the khet lo ba next hearing a mase se na khan David Sailo kan ni lo ka shelo he pai ka shen ngai pon ni lo a thil je po ka chiar ngai lo tia aton vetlat chuan tang vetlat ta sela court kha convince court kha policing yes hey David Sailo ni anti donga David Sailo dangjong le phadung ti donga ti kha chu court thu ani tang chu chuan mom kalau indon le lo kanga Facebook lamina information hi an peanga ZPM sarkar hian in khuti lama man choturen an juthen ani mai lo mo karon engani an afiat lo signal an modana hi an hi theidan tal ZPM sarkar ti talabila kan sarkar state sarkar mo ZPM sarkar an ni big lawa ZPM party ruling party na sarkar ni ta tu na hem ZPM ho mi pui sarkar an ti big ni lavin sarkar sum mi pui sarkar ni ti ka selang do mo tu na hem i vote vemo vote lo mo bizom state sarkar tu mi zom mi la ko mi la sai ni ton is sarkar sum ta ta chon sarkar ang pun enroll sarkar kmela chief minister office te po enroll lemlo ma sela court khanin Mizoram cyber crime police ho kha David Sailo ni na personal details khan lo khfe turati wang khan he patok an be ve don de khashe tur ni mo tu wangin apart feeling mo David Sailo hi ni sum ZPM tan hian an candidate khati khopin alo sei ti wanga han ti wak na tur chanom no Isetiamen. Tin mo mamon halan til pakhat ka sei lai du chu mo toy te ka sei lai du chu. Mizo ni social media kan tu ve MMA. Masa social media ani amo emponi sela hey defamation kan ti inti ning chet case ne tun poye. Puri cha da hianin David Sailo le mapui tu zai net me mo le pakhat me kan hak sun den khami kha khang ho puthum kha tun tu ne kha ngor ka thei hil kai pon tlang hung thanga putlang mi thara khang ho pathum kha accuse adani accuse papua chu wangin khang ho kama pui chu shia to ma pui detail chu shia da khong yo ma nge tu nge ni kan sabe ka tlang thanga pokon sia David Sailo per kan theta lo ni chuan David Sailo kha eng mel nge nia fit ngai la ti jang nge ni ti kha ko khan akhre cheng bu ni chu chu ko din tu na general te hi David Sailo ngi na pum don nge David Sailo ai kani lo ti la chi chuan sena khan right ani le ta ni to na uncle chawanga boing na kanga tin lela ma chuan general te kha one of the accused ani me general te tel lo khan khami case ka chu akal chho thei to tho sim sima chuan chung te chu ni ta tin kan sei du chu defamation kan ti hi tu te tan pona hret poi mo ka sei chu ni jana pokran share to am le lamina case an ron char sakhani ta defamation case te defamation te criminal conspiracy te tin fake account te ni ta ne IT section 66D ti veltamo
yung kasi dula at defamation hi mi puina channel call tanga mi puina chat turata na kadu chu diglo taka mi bati ming chat tum sim simo wanga in puna tin ki ming chat na ni tani maro chu mi kha antina politician public leader an niamo officer an niamo an nung changle until tirere kha mi puite public interest ani to awangin mi puite ai o mi puite tan na thoni to awangin khang ho omdan le an nung chang anzu indan anin cheidu dan anzu in brand thangina mo anin sakdana mo an motor dan chang khan mi puyen kan khiat kha thiang veni chuan tu na hian accuse pathum hemi case accuse pathum te khan defamation kha ngani David Sailo pochu lo chok ta pon nisena ta khan anni khan David lo tunga Richard kha Richard kha min me ni to lo ni khalai bor ve khan Richard kha MP ZPM ruling party me vina MP candidate ta an for choni ve bang khan khang howa tu te po kha ma puin ni mo David amo hria da changte mo ma mo na mo khan arin zorve to bang kha mi puin ne na tunga Richard hiti kha facts details khamo eng chong e du thina zu in ve thinem zu in changin enge eng zu nge thin ti thang khan in ron the dar kan the dar kha athiang ve ta ni chu public good and their public interest mo public good ta na ama khan pa mi multi ning che tumna ni lawa mi puine na ZPM candidate zorve hi eng mi nge ni a zo me vote la kam tim ta intina kani po kai candidate ta mi chen kha chonin aron sai choga ani de chwa te rengo do boy puya chuman ka vote lo te po an ti ve the ta kham puhye da chon te khe san ya mo te thil vera boy to ti in sei kha ka hong mo thiang thlat lo ni khalai bo ro ka khan người đăng tin là có khai chuộc mà ya tro heo chuộc mà ya tu na hian intinan nak tu result chuộc do na vote to nuwa nak tu result chuộc nuwa pejun te kes ka ron sei le se ke chon defamation ko file ve date mi do ni isa kemen akun le hun te defamation na chon ahun le hun te tunge iwa pu tu chan chin iwa se hain khata ni tu na intinan mi pakhat kulikon thayam mi pakhat dor pakhat nei ahi inge wangin diglo de im pu ta defamation ka hok ta amar chu officer te public leader MLA candidate chu MP MLA candidate ti te zirchen na ang le public awareness atan le ngeni mi pui na andu an chan thena turata na thil dig do an chan chin dot ni silo dig do on se ka chu athiang ta ni isa ke chu defamation kha kan ka khit maya tin pakhat le ka sei le lok du chu nge min so bel dong ro shilo chu mi ma chon ma kalo in dol lok nga tu na le lam khan in an ron puta David Sailo khan in aron sei chok ma sa mam ko chung chang tele hi ta mam ko chung chang a enge mo sa kha sum ching pen ang khan an soi ta chuan rep winry tetan titlai rep ching tu tetan khan in 35% a le ti kha ni ta chu puri cha ta tan po khan in kan soi lo kan chu 35% la in pu kha ana ve wa chu wang chuan in criminal complaint thelu na thama ale lam chuan an ngai chu ni mai nga ngai ka e ka ran sei chu anu ama pon mutri ho re ngai ve mutri re nan 35% atia sei le tholo ne mutri kha alut le ta tro ni ku bangin kale ka chuan ka sei jo ka chu mi chan chin kan ba sei khan eng intention in nge man mani ti hing che sim kan tung nge ni ya MP candidate ani ve mi puin puri cha te eng mi jing nge ni mu pe cha se sang nge lak thin no 1% nge lak 35% lak te ka an khet ve ka adikalom adi khom mai India ma po Arvind Kejriwal chu an zim to da BJP in tikhanin an lepse na sa ka lenga chuan USA po Donald Trump po mani lo khan line court rap maya yang khanin an try to ri an lo do tu ve ve thin democracy ma chuan tro line is to do tu ang kan sei ngota na kan du tu lu tu de ni kan te no kan ai o tu Delhi tlang parliament kan ai o tu ka chu ka cheng chak turin ringot meni apne chhle to komo vai ang lu to komo engamo ti ringot ni lovin enge them chu wanga election apo hian affidavit sim kan ni tani election affidavit a tumpen kum
le khathiam zong experience nei dan movable property ang zang ni a house em le kha lo thiam em khuyang e thothin ti zung kha mi puin an fiat ang e wang khan election commission kon a detail lu to kim min se chotir ni chuta chuan David Sailo ani mokhang ho putu khan 35% alola cheng le for example noise ni somga noise la som pani noise som velai alola velo mele anti kha adikani chuan an putu khatan khan han defamation han fail to sen kha ombak lo ni kitin ni chu tin khapa khap puricha da kha me so ta veng hle me ani lova mi puine na inai kalo ang chu mo parliament a mp a inai ang kalo zu kal venga atia mi puite khanin ma puite le mi nang tu na kin so khan mi puite khan a richa da kan vo don ni pon vo don ni pon tungai richa ta hi khacheng veng o ti kha anon bora mi puite interest for public good a khan ron ti re wang khan kha defamation a khan exception an sim defamation a hoklo sim ni chu mo tu ma ka tan chulo nak tu ga visual chok don thawa kan se dona ko sei le pakha du chu i hemi fake account kan ti fake account kan ti hi mamwa na inia ma se I khela ka khan I fanu khela ka mo I pa khela ka mo I manga I minga chon xyz the musician itin idata ne kha tunge mamwa na hi shia se khami account ni tu khamin shia se ti lem lo chuan eng po khi mang thea eng lem po nge dp mang thea nge ne engang hung pin ko theni amaro chu kan khet tur chu khami mang khan khami fake account iman fake tu lem tiana ni ta I account details sa kha lem iman na chan khapoi mo ta ni chu te chu kalau tina kalau mel thata tina fiam thui ma mel thata min se ka do wang ka mel ka da ngamani tin mel fi ding chang te san of seek up nu na se chi pi ka da ngam vek ta ni kan tho jung ka da ngam vek to fake account ani ta lo real account ni ta ni ma to fake account ka chan sang wa so khan to kan ni wang mo min fellow sendu ve sim wang mo fake account sim hi crime offense ani lo ni chu thil sual ni lo ni chung maro tu mi te bum nan le mi te vati boina te mi te poisa vadil nan ten entinan tun lai hian vai ho chu soi lo mi zo jinga po hian mi pa mi si me chelem mel thado saksi lo ingani pp a propika man anu mani an detail a me chembing ani da tro chong khang ho diglo jong jong mang khan tu te mani khan va khem ta ni saksi de win va ma chu den khat ngani ching khop mai nam dangin an tinga chu mizoram potuna sextortionist kanti khalai sex manga khadie video tan lo pe chuti khatinia brain software an tian run bevela khating anga fake account ine khachu thil swalani tani chu fake account chu IT Information Technology Act 2000 waya chuan mo 66D kan action na chu kumthum lungin tana mo chengloi khadamo chumi veve choi thena ani tani nu chu I channel kaltang koran sei du chu fake account sim ma khasol ni o fake account sim ma khasol ani lava ma se fake account kan sim chana kha kan ru sol wang la mi te kan vati boi du wang mo ni chuan sol ania thum long in ta na chu ba ka chengne kha choina mo chengne kha choya thum long tan the bok ni tani khalai te kha tu na kan sei du na I platform atanga mi puina lo fe the chana lo mo tang chon mo kan sei le du chu Facebook hianin information hin ron peta mai emmon le o ti te chu ka ngai to chu ti rual chuan mo fake account han soi ta kha chuan tun bo ruak vela hianin David Sailo ka ve inbox ve zewa ka ti chuak lem lo mani pon kan in bia a security that em awang hianin kuta Mark Zuckerberg ka te po US Congress a lo in lan zak to ti te so ya tin ba ka fake account chu enge niang ti don taila fake real account I don't tell you tunge Aadhaar card nena Facebook sign in thlap hi tunge tuna pusia da changtai lo neta nang pon Aadhaar card nen tikhanin ilingem fake chu enge nia fake lo chu enge niang Facebook ina alo chak le dan tu rakha a soi ve nu la ni ni lo tu na khan ka sei lo chu antina mamwa na inia mamwa na India I ming zia ka I du zia ro I zia kha adikani chuan fake account ni lo phot
tin easy lo wang khan antinan hey am profile han lut la profile an ke chung ka zik nem em mini mi thang ka tlen theng beren je ka ni pin kumpon jek dik lo vel ni antinan kan thena nu sang moi chu ke ai upade ni ma sa apen kuma 1985 da vel ni kaka a fake ni alemani ma sa fake ngang po mong sala thil sol ti na nam han lo chuan kha san pain offense IT Act 2000 noi kan sam thena ni talo ni kuna hian David Sailo hi a fake awanga IT Act noyan ni chuan David Sailo khan account mong khan tu te mo ti boyem diglo te ti boyem dot asem poisa extortion of TM dikha pui mo tani David Sailo khan pushia da changte a thawlu tu ka mining engineer ni a mining engineer la he soi ve nga tu den khati nga ni te ti vel ta sela a fake account fangin adik box si chon David Sailo khan chim lo na chang biklat lo ni tu bangin tu ban midang kan be na khan tu nge kan hel kan mai serte kan mikal te kan tilang dulon an ne ve me tu ban chen khan wi te ram ten mangta scenery te mo kha tu ban khang ka fake account remote lo wa fake account chu intention ka poi mota eng wama fake account sem ni I fake account chu Engtin nge man a users a kan poi mo le ta I fake account ka pathen thu thada do se na ni mangani chuan cross kha DPA mangvela mamona telawin mama in ti ta tro tu patam pathen chadu do iswe kha mi fake account kham man ngai man tur chan heklo yeah tu na an thu hi lela ma chuanin mam ko te khami kan soi le ta thin la kha anita ke si an ke sim hi engei mu dan engei fiat chen chak te nei an ke sim ni ke chu ngai ni Richard he ala no pang tmela no pang ala season politician ni lo fima no panga chuan politics tuinua politics game bala ala tal lova tin free parton omani keringa pakhat na chuan tin ani ngai to cheng vak lo ni the ko ta om to ke ni lo se vakhat thalawa amaro chu ke chu le ma MP candidate ni ve tho le ma chuanin mi puithan kha chuan ro sai se le mai thei che ma se new tal de ni sai thin wang hian in karon biang chan che ni din ba ka tin tein ring lo te tia nang che tin chu lo chu to na te phai chu vote kan song to lo ba ni mina one India interview na mo national TV one India mira interview ve nge chance na ring emte think turang ai chu ZPM ruling party MNF le congress and ne ju grade number 1 and ne candidate grade number 2 a chuan BJP and ne grade number 3 a chuan keile Pimal Swami MPC ne ka ten ni jel tu ri tengwel chu kan tu wang ke ju ko frangamo one Richard ami malin ka holova amaro chu afvaklo vote kating nan ngo chuan tin ala no panga ama guide tu te henin mangai takin ang guide lo din ka sia antinan khuta atuk veratang kan zugluta ti te sathemem tu veratang lungaya am mutiaman te po 35% velai ti ngai antia atak taka chuan delhi tlanga khon mi thiu ti tir turin chengnoi zaman po ti tir don ta la chengnoi khata her turan tamla tu 1% mutia chorturan tamla isa themen ju pelai kan consultant hoten an threkan ai nga po chuni sela e khaka chu kapati dan ta kan ngai to phak bak ai kan ingma kan sei thei big lo tu mai han chu man tu kes hi chu uncle chowanga a main verbu rakha David Sailo hi personation ngai ni mixing angaran chu lo chuan akesi a ho zo vek don nya mixing anga an man chu lo chuan tro ani le usia na hi David Sailo ni ring sim em ke chuan ka ring phalo maro chule mixing ke chelo mo ke chelo wa chu police ho bula pachon fem thing kate se na chen pa se na hi se na ral te hi David Sailo ni chorin avo ho don velo David Sailo ko lo mai sang man mo to sin lak lo to sin mo le kate David Sailo na po ni ve ni mo David Sailo chu pawsanu pa ni turania tin ba ka ha thatek ze te kha tia kha tia khan sign eng mo kha chu ada ve ni tra kamia tuan dinan se na po chu baptist ni ko hanu pa ve to ni
cho nên cũng không phải nữa cho nên bữa là có man sản chung cái tiệp mình đi men ngày này Saturday chuẩn mà anh ấy là xem là in về ngã chung cũng không phải như vậy đấy mình cái tiệp này baptist cũng không phải cái này là mà thì in vậy đủ in cũng không vậy là mình về cái tiệp anh có đi xét anh chú bảo xét rồi police cái case ai cũng như vậy ta là xem là cái anh về được anh đi về được Sa cái sen na kan fia ani lawang ka tingo thei big lawa kan fia ba kin lo finga nga hey mixing kan dor na hen level khang khang kan dor ta puria da changte min dor dan dekha dang dei theya chu wan real sen na real the vis Sailo po khalo lo ni ta po ni te rang sa min shil du lo po ni ve the mo chu wan tu na chuan technical legal ka sei du chu police lam pang chuan the vis Sailo man to in en shia mà sẽ anh mình bật trên là ra để cho cái này lâu nó sẽ mấy tiền trăng về bốc xì à, chuan cô ta anh production tụi mấy thế à, cái nào cô thì anh hearing lại huna, chuan cô thì anh David Sailo anh ấy thì sắc về lại khang ngay đấy ta nè, tụi nó anh khanin a browser history thế chuan anh check về lâu mình lên, anh chọn lại top pro. Anh zero vec don chu man tura tiền lần này là police khan ama cái David Sailo anh em kia lâu zero chiang tura ama cái phơi chok cho anh em apon tapok an kom venue anh lom nè nó phản tapon ngava cho anh zero sa ama ni police lam pong ho pon an tong pong risk lo police pon evidence này cha anh interview to anh pon is interesting right Robert Mamon mo ko ta có judging, okay. Hepa hi, hepa hang deu pasat deu, samli pani borvel hi, general te inti hi David Sailo chuni eti apom le pho tangai. Andi khom mai. Ko tina pom lo chuni David Sailo wa lom lo. Kinin David Sailo ni lo len kan check kho. And yeah, David Sailo wi lela ma chunin ngai ven lo thei lo hianin documentation nen hianin thil aron ti thathin sia congress sarkar kan huwa MNF kan huwa ZPM kan hule ta ama hi ta chuanin enge I mu dan ve re reng e kha mu dan chun David Sailo hi chu om ve nge ya iten khang ke man pon messengering kan defo ba don thiam takin number ka dila angai thainam pur he number 11 ten del mela matia chuan ka chiang ve chak chalon ka tin ke je ka fang himo chuan ka bula chuan na soi dan chuan voi ti kan ti dun to ti kan ti dun to a ke pon ra khata chuan pu she de hi pa phung lung da chapo do tur ko lo ngai che a ma se ti life ti ka shet nu ka chuan pu she chu lo down to what le me a tong hi name lo ni me a ka ti to se ka lo ra khat ngai san tuk che sin ti tin ka bula se le pakhachu nothing iron lan lo ka tini hey official in tungai ni iron po ve lo ka tin kadin hun hian a zero lo ba ti so khan sok te kan ve a chon faten la te a chom te pon ngai ve a chu vai nang ni ang ingron no pang dem ni ron pension a 52 years vela du tha la in ve vun la in ra kol vel hi ko od vel tuk te sin at de John David Sailo chu om nge ya tin ka pun David Sailo ram mang ya awang chu khate ke thadeu ken big ring lai si khan congress ka zom khan mo October som ni le pani velak ka zom khan mi ron how khap many messenger hin ko lo ngai san tereng chen chiti khati ni congress zom chu ke chu mai dan ni lo khop me nong mai in ti chen ni ron ti vela enge ti chu ama ka khet big chi lo ma enge chu ti ingai dan ni ve me a ki pun ngai dan ka nei ve ke David Sailo ka ni lo wa khet chang te ka ni ka ti khatin khop ngai ni la ni mo hello mamon ka thei khatin khop ka ni ni la ni mo ta chung ke phen ka block lom Facebook apa ko block to mo common friend pakat kal lang puhe te hi min block de ko ngain bilo unblock ve te se friend kan ni talo ni pon poilo athil je ka share ve sak trina aron te kan thin pakat min request a chitin na ka te ka unblock le mo ve ta kan di ki mang ngai dan mei chuan
general te ka hriat dan le David Sailo ka hriat dan ngai to chuan general te chu ni ka ring lo ma se kha chu ke ma assumption ve ke ma hriat thiam dan nge general te pai lo ni pian ve thei thong mi pui pon kan soi zawa ngai se tro tu na kan ti na chu ti se jaw na ni kan la nei box ya alak lo se kan in pia ki kan du to pot don em niang defamation le fake account kha kan soi fe zui zui kha kha pai mo ole lo mo me